Frása úsáideach an timpeallacht. Hit an tóna san Idirlín. Frása úsáideach an timpeallacht an obair baile dianta. Tá brón orm tá mu ag treid le mo Idirlín an ocht. Tá brón orm tá ag treid le mo Idirlín an ocht. An séamh domhanda an tarú éráide. Is ráite sa lá fleach, srun na morascaile, fia órlach, agóid mhór, an díon ghlasáil. Tá me mar chóna in Uabrach. Trí nóid achas ó Albany. Túisgurt na héireann. Ach tá rudaí ag éireann níos fearr anois agus Zoom againn. Na corpráidí. Tá an milliún le corann na corpráidí. Don athrú éráide. Bhí an leideann sa scoil againn. Go maith le hé gramadacha ólam. Idir gá cheann na meá. Gur maithad ars haig achtainne. Na habairtí simúla. Tá an timpeallacht antáhachtach do chláintin na Líne agus do chláintin na Nineveh ar éan. Mar gheall ar easpa crínte agus rudaí mar sin a bhíonn na fadhbanna ann. Fadhbanna leis an trúliú. Is úd mór fadhbanna timpeallachta an pleisteach. Tá ar a gobar a rídíní a íosas an pleisteach. Réiteach na fadhba. Conspóideach. Well, cha me má hanamhróga áile, cha me má hanamhróga a ghail go dtí an astát nua a rime le bhaile seo. Ach cha me má bhróga amach má hanamhróga áile, cha me má bhróga amach go gola mús an astát nua a rime le bhaile seo. Cháil me mánam I lár an imil, fuair me mánam I lár a tríl. Mar sin cheanna me bróga nua. Rint bróg nua saoir. Cheanna me bróga nua in ina tsiopatóireachta I lár an astáid sin. An sin cha me bhróga nua saoir. Cha me bhróga nua ag fillir tean sépéal I lár a bhaile seo. Cháil me mánam I lár an imil, fuair me mánam I lár a tríl. Díide me bhróga nua. Cha me bhróga nua. Na smitiríní. Cha me bhróga nua. Tá me, táim. Síos an bóthrahaing. Feici man airg a bhór, cluisean na tunta, bolí man sáile san air, maithí man gaine faoi mo chosa, agus bretha man dhéana mar ghrian, cluise man feileán, osclaí mo thuaille, ach ní eici man airg a bhór, níor a an ach bringláid. Genetí Future Learner Facebook. Céireann ní hé agus déan tai. Chaim éimeachtain is, slán. Níomh pádraig.